Maria Saare veresauna korraldaja Anders Behring Breivik on võtnud omaks nii tulistamise kui ka Oslo pommiplahvatuse korraldamise. Samas on mees väidetavalt seisukohal, et tegu polnud kuritegudega, vaid hädavajadusega. Mehe väitel tegutses ta üksi ja ametlikel andmetel ei ole kuriteos hetkel rohkem kahtlusaluseid. Politsei peab siiski veel kontrollima, kas Breiviki kõik väited paika peavad. Breiviki puhul on tegu paremäärmuslasega, kes näiliselt oli tavaelus vaikne ja rahulik inimene. Koos emaga elanud mees püüdis jätta muljet edukusest ja jõukusest, kuid tegelikult polnud tema majanduslik olukord kõige parem. Enne tapatöö algus postitas Breivik interneti manifesti ja video, kus ta õigustab oma tegu ja kirjeldab oma kavatsusi rünnaku läbiviimisel. Nende põhjal kavandas mõrtsukas oma ettevõtmist põhjalikult juba alates 2009. aastast. Kõik on väga šokeeritud ja kõige rohkem sellele, et tegelikult see ei olnudki nagu terror. Tuli täitsa tavaline nõrjakas, kes selle taga oli kesukestne noore inimene. Haritud Norja täiskasvanud mees. Et see on vist see, mis kõige rohkem šokeerib ja natukene ka tegelikult kergendab, et ei olnud võib-olla isegi terve. 32-aastasele norralasele on esitatud süüdistus terrorismis ja ta peaks homme ilmuma kohtu ette. Norra seaduste kohaselt ähvardab ära maksimaalselt 21 aasta pikkune vanglakaristus.